Mépura. Okoya? Mépura nan. Hello, Mising réngam, ngo Diksa Doley, bí Diksa Doley YouTube channel lokké kumríksutung. Odokké siyum last December é, appíngé kinda guys, sémké dinso last December kapé partakji. Éné, ngolukké botta bottané yamé abo, sémké party dopénam sé, ngolu doyai. Odokké ngo boné. Ha, ajin Radu bo, odok ngo siyum dobodung kato. Ngolukké siyum last December mani dung ai. Mani dung. Siyum nolu kapé, mépodagyé, médírdagye? Mépoda. Ngoluk party on sé moja ré. Kato kapé kangkandakji odokké. Ngoluk ukumarang kowo kírísé aipé botté dang nana. Bulu sin sodung pura. DJ lagao, DJ lagao. DJ lagao. Ngolukké box sox kaman na, odokké mobile ko mangela, odokké bulu mane sodung. Sokopé, yame sokopé. Dapoyen? Oh. Yummy, yummy. Dapoyen? Odokké sé ajin dé. Wow. Dapoyen? Odokké sé. Kowo kírísém dobopém nana lottaso bulusin mani lídak je. Mani pamane odokké. Ajoko numopolai, odokké oidém nuglapai. Alu. Last December ngolusin mani duna ai. Halak sé dukka. Odok pisot do, odokké sé lai phat tasam lagi, kata lai phat. Dopoye pai. Yame, yame. Siyum ké ngok yame kírísé aipé botté da. Kangkané. Ayo na. Ayo. Mépodun siyum. Mépodun ngo. Aipé. Séko dobola? Ngoi. Kapil dobodun? Odokké supak. Lasor. Ei, kabidang. Pat, lai pat. Lai pat. Lai pat. Moi. Kangkita. Ba, ngok bottén yame mumbur kírísém katoka. Ba. Irgangé ngolukké. Ai. Kang dopodang nolu. Aipé dopodang. 12ta dopé. Babe. Wa, ula kodolu. Odokké ngo randoni dé na. Apin biya dé, bulum apin biya na dé na.